once again, apni sob ke moi laga another video ko welcome kura janai di ase. Aji laga video tu hole moi nimite ekdam important ekta feel kura pra etu loi kena ahi ase. To viewers khan apni bi sai sabi, sai kena apna ke important ekta laga nisna lagile morom pra etu video tu dusra manu khan ke bi share kuribole first te etu janai di ase. Moikhan sob laga as a indigenous inhabitant, moikhan sob laga bhabana tu ki ase? Dusra non-locals manu khan ke na administration khan pra antas te khushi certificate to issue nukurile bhal ase, bhabana ekta ase. Etu nisna he, etia ajikali specially indigenous certificate nimite notun tarika olai kena ase, notun process olai kena ase. Etu tu moikhan kineka lobo aro moikhan laga form ke kun kun verify kuribo na, etu sob details te aji laga video pra koi dibole etu video loi kena aha first te apni khan ke janai di ase de. To aji laga video te age te koa nisna September 12 pra shuru kuri kena etu notun tarika indigenous inhabitant certificate issue kura tu hole shuru hoise. To September 20 te moikhan Nagaland laga Home Commissioner pra ekta notification dia hisab te etu Indigenous Inhabitant Certificate, IIC de, short form te IIC kobo, Indigenous Inhabitant Certificate de, etu tu kun pra issue kuribo, kun pra verify kuribo, aro moikhan etu certificate tu kineka pabo, etu details te eneka step by step eneka koi dibo. Number one tu koa tu hole Nagaland te thaka pasta major tribes khan ke etu tu issue kuribo lage koi ase. Etu pasta major tribe tu eneka ase: Angami, Ao, Chakhesang, Chang, Konyak, Khiamniungan, Lotha, Pochury, Phom, Rengma, Sumi, Sangtam, Tikhir, Yimkhiung, Zeliang with Kachari, Kuki, Garo and Mikir, Karbi. Etu 15 major tribes khan ke etu certificate tu issue kuribo lage koi kena ase. Number two step tu eneka ase. Nagaland te kiman recognized bosti ase, kiman recognized village ase, tate village verification committee koi kena set up kuribo lage. Etu khan bai verify kuribo form ke. To etia village verification committee te member khan kun kun hobo? Number one te koi ase ki member of village council. Convener nimite village council laga member ekjon tu convener nimite hobo. Number two te head GB or senior most GB na, bosti te thaka head GB hobi, nohole ekta senior most GB tu hole ekta member hobo etu laga committee te. Number three te president of village youth organization na, bosti te ekta youth organization lead kura president tai tu hole, youth organization koile tu student union bi hobo pare na, etu laga president tu hole etia laga committee te ekta member hobo lage. Number four te head teacher, niju bosti te GMS hobi nohole GPS hobi, etu laga head teacher bi tu hole etia laga committee, village verification committee laga member ekta hobo lage. Aro number five te female VDP member, VDP member te maiki thaka, etu tai bi ekta village verification committee laga member hobo lage. Number six te representative from village women organization, bosti te women khan laga organization ase koile toh tate pra representative ekta tu hoile member hobo lage. Number seven te representative from village khel na, bosti te khel khel kuri kena maintain kuri kena ase koile toh every khel pra ekta representative tu hoile etia laga village verification committee te member hobo lage. Aro number eight te representative from church na, church laga member ekjon bi tu hoile, manu bi tu hoile etu laga committee te member hobo lage koi kena koi ase. Etu apna khan ke thik bujai di ase de. Etia village verification committee laga kam ki ase? Tahan tu kile nominate kuribo lage de? Tahan laga kam tu eneka ase ki, first te every year te January 10 laga age te tahan laga member tu kiman ase na, etu tu every year te DC office te report kuri thabo lage. Number one tahan laga duty tu etu ase de. Aro number two te etu form loa manu, judi moi para loise koile, etu form loa manu ke verify kura time te tai laga baba ma tu thik ase na nai, etu bosti verification committee khan para verify kuribo. Number three te moi laga baba ma laga na, baba ma khan laga baba ma kun ase, nohole tai khan laga great grandfathers khan kun ase, grandmother khan kun ase, etu thik tu hoile village verification committee khan para verify kuribo. Aro number four te, Jodi kunuba toh hoile adopt kura ase koile toh village verification committee khan pra etu toh adopt kura ase koina tahan disclose kuri dibo lage, nalukabo lage de. Aro number 5 te tahan pra kiman verify kurise, tahan kiman jun ke etia koa verification dise, etu toh hoile bhal pra record te maintain kuribo lage koi kena, etu toh hoile village verification committee khan laga duty aro tahan pra ki kam kuribole ase etu apna khan ke koi di ase. Etia next te step koi dibo, mohan pra etu form tu kote lobo aro certificate tu kinaka pabo na, etu step wise enaka koi dibo. First te mohan DC office te hobi nohole ADC office te jai kena etu form tu lobo. Form loa time te apni pra 200 rupees dibo de. Enaka loa piche te bosti village committee khan pra ekdam bhal pra verify kuribo. Verify kura piche te etu form tu hoile ADC ke dibo. ADC ke dia time te along with that form kunuba documents khan tu enclose kuribo lage. Aro etu documents khan tu ki ki ase? Moi laga identity proof na, etu thakibo lage. Black mon khan kote ase na, etu khan thik likhibo lage. Next te identity proof nimite class 10 laga mark sheet hobi, nohole Aadhaar card hobi, passport, nohole dusra driving license hobi, nohole bank passbook hobi, nohole ration card. Etu tu hoile xerox kuri kena etu laga form lote enclose kuri kena ADC ke dibo lage. To ADC pra verify kura piche te etu tu hoile DC office te jabo, DC table te jabo. To DC pra within 5 working hours time te apni ke etu certificate tu issue kuribo. Aro DC laga kam bi ki ase? Every Monday tai pra kiman jun ke IIC tu issue kurise, etu tu hoile every Monday Commissioner of Nagaland laga office te tai pra bi etu report tu di thakibole laga etu tarika ekta ase. To etia mohan sob pra janibole ekta tu ki ase koile to, mohan sob pra bi indigenous certificate tu pai kena ahise. Etu laga maintenance tu hoile ki jane, khali register te record kurina rakha hobo pare. Hoile bi this time laga IIC tu hoile even on computer na, mane in computer, I mean, computer te bi pura registered maintain kuribo laga ase. To etu IIC laga certificate te mohan ke ekta number pabo. Etu number tu permanent ekta ase de. Etu number tu ene kobi certificate number kobi. Etu number tu mohan ketia bi naharabo lage. Jodi apna pra etu certificate tu harai dise koile bi, apna ke notun certificate issue kura time te etu number pra issue kuribo laga ase. To mohan laga kam tu ki ase? Certificate pa sat sat mohan etu certificate laga number tu mohan ekta jaga te bhal bhal record kurina rakhibo lage, naharabo nimite. Etu number hi tu apni laga permanent IIC laga, Indigenous Inhabitant Certificate laga number hobo. To aji laga video te IIC tu hoile mohan kinaka verify kuribo, form tu kote pabo, aro mohan last te etu kun pra verify kuribo, aro etu certificate tu kun laga tribes khan ke dibole laga ase. To aji laga video pra etu details te koi dina apna khan ke share kuri di ase. To akhir koa nisna aji laga video important nisna feel kurise koile to morom pra like aro comments share kuri dibole apna khan sob ke bi etu janai dia. Aji laga video pra apna khan sob ke share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.